Саамай титулованнай кэрэҕэрбит Наталья таҕыста. Дьэ, 65 килоҕа Үөһээ Бүлүү хамаандатын биир күүстээх мадьаныта ыйааһыҥҥа баппатах диэн буолла. 1-0. 1-0. Дьөрө Инна Хлопкова уонна Галина Савина тахханан көсөрөллөр. Старт бэрилиннэ. Укса дьэрэ бэрт үчүгэй охуон эһэнниитигэр Инна Охлопкова олохтоон көрдөрдө уонна ахсаан биир нулга. Үөһээ Бүлүү хамаандата отряд оҥотторбото чурапчыларга. Манна Наталья ылара чуолкай курдук. Ахсаан биир нулга Анна Гутмастар спорт мастера Анна чемпиона Наталья Черноградская туһатыгар. Все нормально, да? Так держать. Икки Лосаннан кыайан ылла уонна командатыгар командалар киисилэрин тэҥнээтэ Андрей Мастер спорт мастера Наталья Черноградская үөһэ.